Engka tu salo akkilalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak dan Ibu, itella salo Rajab. Waena mapute pi na susu, macanni pi na waena cannie. Lebih putih daripada susu dan lebih manis daripada madu. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak dan Ibu, "Man sama yauman min Rajab." Nigi-nigi mappuasangngi akkilalenna bulan Rajab, 1 hari, 2 hari, 3 hari, menurut kemampuan kita. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rampengekki Bapak dan Ibu, "Sakahullahu min zalika nahrin." Iyako leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala matti, dia dalam surga kita akan diminumkan air dari Sungai Rajab yang airnya lebih putih daripada susu dan lebih manis daripada madu. Ye, tapi Bapak Ibu, aga kullengngi tellungasso, de pale telle tellungasso. Duangasso. De telle duangasso. Sesso napa iya purani pegau di 1 Rajab. De pale telle sesso. Aja na. Ya kasunna mua. Ya, Pak, cuma dianjurkan sebagai penghormatan kepada bulan Rajab dan kita dapatkan kemuliaannya, insya Allah. Kemudian, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya minta waktu 10 menit untuk sejarah. Peristiwa Isra dan Mi'raj. Bapak Ibu, malewani yangkalinga narampe gurutta, sisemi kajajiang, cuma satu kali seumur dunia. Seddi tomi surona Allah Ta'ala napa Isra Mi'raj Nabi, Puang Allah Ta'ala, niga ero? Ala malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Bapak Ibu, dalam sejarah narampe gurutta makkeda ipa'miraje Nabitta nasaba nakennai sara ininnawa yang disebut dengan hari bersedih. Yero wettue. Kenapa bersedih? Mate murena Nabitta, Pangulutta Abu Talib. Berselang beberapa saat, hampir bersamaan, mate benena Nabitta, Pangulutta Siti Khadijah. Timbul pertanyaan, magi napassamangngi Puang Allah Ta'ala? Bapak Ibu, ternyata Allah sengaja naalaiwi due teripojinna Nabitta, supaya dalam dakwahnya beliau betul-betul akkomi Puang Allah Ta'ala mappasanre. Jangan kepada orang lain. Jadi seolah-olah waktu itu, Bapak dan Ibu, Nabi dalam berdakwah masih mengharapkan kepada dua orang ini, maurena. Makkeda Pangulutta Abu Talib, "Eh Muhammad, silakan kau berdakwah. Iya ko engka lo manganuiko, iya newa." Bapak Ibu, tapi Nabi sampaikan mure, tama di jiwe sallang mure, makkeda aja no tama sallang na ure, adakwano, iya palindungiko. Jadi Pangulutta Abu Talib, Bapak Ibu, meninggal tetap dalam keadaan bukan Islam. Tapi tania amatenganna Pangulutta Abu Talib nanroi marilaleng peddi'na Nabitta. Tapi aga pale, mate Pangulutta Abu Talib tidak sempat membaca dua kalimat syahadat, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yero nanroi Nabitta terpukul ko bahasata makkoke, bersedih. Kemudian mate benena. Makkunrai sogi'na Makkah, bahkan dalam sejarah, Bapak Ibu, iya ko paddeppungengngi waramparanna sininna tau ko Makkah ero wettuewe, de' baja maddapi lao ri waramparanna Pangulutta Khadijah. Iyaro wettue. Pada saat itu, seluruh orang Mekah paddeppungengngi asogiranna, yase'pi asogiranna Pangulutta Khadijah. Iya. Akan tetapi, Bapak Ibu, taniero asogiranna Khadijah, bapak dan ibu napobaine Nabitta, bukan. Iya. Dinikahi oleh Rasulullah betul-betul karena Allah. Kemudian mati Khadijah, Bapak Ibu. Maladde marilaleng peddi'na Nabitta. Jaji to mala na contoh, Ibu, jamaah. Iya ko engka makkunrai mate, na maladde marilaleng peddi'na lakkainna, Makkunrai lise suruga itu. Magai bene makanja. Tapi uppanna-uppanna nangka makkunrai pole kuburu e tauwe lemme'i, tappa lesu lakkainna gora ko kamarae, "Merdeka!" Berarti makkunrai lise ranaka itu. Magai selama tuo tuli tertekangi lakkainna. Salah satu di antarana, iya ko engka lakkainna maddibola tuli iparessa meni HP we. Ya, Pak, ya. Nasaki tuli lo selingkuh. Ya kan seperti itu. Sebaliknya makkoto. Iya ko engka burane, marilalengi peddi'na, makkunrainna benena iya ko matei. Lakkai lise suruga to itu. Tapi uppanna-uppanna napole lemma. Lesu benena tappa tama kamarae, bebas. Ai, lakkai lise ranaka to itu. Naulle kapa wattunna to de nangka nalengi duit benena. Contoh mi, Pak. Jadi hadirin jamaah, meninggal Khadijah, Rasulullah sangat terpukul. Tapi engka akkattana Puang Allah Ta'ala nalaiwi dua tauwe. Supaya Nabi, Bapak dan Ibu, dalam berjuang tidak ada yang diharapkan kecuali ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-pada perjuanganna gurutta, pengejerasi dengan pengurus-pengurus Yayasan Al-Amanah. Tidak ada yang diharapkan, bukan donatur yang diharapkan, tapi semata-mata karena Allah. Itu tuh yang dilakukan, Pak. Kemudian hadirin jamaah, waktu ero pusa tengngani Nabitta, aga na melo ipegau iye. Hadirin jamaah, jadi pada saat itu Nabi berpikir, "Iya ko makko iye, de'na gaga, mateni Khadijah, mateni mureku." Jadi waktu itu Rasulullah berpikir, Bapak Ibu, makkeda, "We, engka je mureku ko Taif. Mekka lo lokka koro maga mana de'na lo tulukka." Bapak dan Ibu. Jadi tellu murena ko Taif dalam sejarah itu singkat, Bapak Ibu, laowi Nabitta ale-alena. Meminta suaka perlindungan. Lao ko murena pertama ro pak penguasa maneng. Makkeda mure, engka ka ko idi minta perlindungan. Makkeda maga memangngi, makkeda loka maddakwah, makkeda aga lo maddakwang, makkeda agamana Puang Allah Ta'ala. Agama wedding passalama'ki. Makkae, manangka makkae, iutusuka ko Puang Allah Ta'ala mancaji suro. Makkeda ai, de'na tamakkala ku Muhammad tau peddikko. Iya ko loi Puang Allah Ta'ala mutusu surona, mana tana iya-iya. Arung topa, sogi topa, iko arukku tapi ana uremu. Jadi, mappakko tu, Pak. Iya ko to mapeddi, naita peddiki tau itu, naita mariawaki. De'na semua maja aja, de ko. Lokkasi koro seddi kasi. Makkeda mure engka ka maddekka lo kidi. Saya minta suaka politik, tolong saya dibantu. Makkeda lokko maga Muhammad, makkeda lokka je maddakwah, lokka maddakwang agamana Puang Allah Ta'ala. Ai, pada-pada motero nangnge satu sama, ai, aja no maddakwah Muhammad, ko engka suro melo nakka Puang Allah Ta'ala, iya mi tu wedding nakka paya sogi ka. Nabi tinggalkan, lokkasi ko murena yang ketiga, ai, lebbi-lebbi piaro murena. Pak nassuro gasai Nabitta, engka to noreku Muhammad, loi tama kampotta maddakwah, aja lalo mupalesu kedi mupaddara-dara. Di sinilah peristiwa, Bapak Ibu. Nabitta irempe tai, dilempar batu, bahkan dalam sejarah engka batu loppo kanna utu'na Nabitta maddara colo, engka to kannai timunna Nabitta maddara, bahkan dalam sejarah, Bapak Ibu, Nabi saat itu luka-luka. Iya mani napaji lallu Nabitta massu pole ko kota Taif, narattemi mani batase. Akhirnya para preman yang disuruh oleh keluarganya, oleh murena, lesu, pajaini, masukni Muhammad pole ko kota Taif. Begitu proses perjuangannya Rasulullah, Bapak Ibu. Iyanaro wattuewe, hadirin jamaah. Mellau doangi Nabitta, "We Puang, aga napale iye? Engka moka pammase melo mupaturu ku kampongnge, Puang. Iya nasuromu napanrasa-rasa, napaddara-dara." Pada saat itu Allah melihat, Bapak Ibu. Nakkedaiwi Jibril, "Eh Jibrilu, aro atakku Muhammad yawa, loko mewai. Agi-agi nasurokko pigaui." Nonno Jibril, "Beh, Muhammad, maladde mappanrasa-rasa tu masyarakatna Taif. Engka ka makko ke nasuro Puang Allah Ta'ala Muhammad lao ri iko he. Agi-agi musuroakka lo pegaui." Makkedai, "De to je gaga para